Siam lua cei Mawng Bawi. Thangah huai i sa hia leh. Hih dan ciang la kisak ciang tha khong i ngah leh zong khut betpih ziahziah mai ni maw. Ina i hun zong paipai hi manin ah comment zong a vekin bang khan nawn kei ni na, just tengtangin hehpihna tawh tengkhai nang Mawng Bawi i sakna tungtawnin na muhna nong gensak thei tam. Hello. Hei, lungdam ei leh. Muang Boih mate. Ina, na tongkha la hoih mahmah ei. Ina, ahi zong ina, den ina, sanggam nui cih dan mah maw tawh. Pitch bend khat veivei hong tung lo zel thei maw. Tua zong tawm khat hong kidawm lai ding maw. In, monitor lemna, a mai-a monitor te, a kizana music kiza mate. Kiza lel mah. Ok. Ka cih ciang, tua i bang khat khong maw, i solfa a man le a man lo khong monitor zak lohna tua zong kisai pian ahih ciang maw, a kizak le, tua a kikal a sa dingte hi ta leh, den ciang i sak dingte tawm khat a pitch mate, a tawpna khong a maw, tua kisam pian lai in cin tua lo dang teng bel hoih mahmah, perfect mahmah, tempo beat ding a kipan pen zo mahmah uh teh, lungdam hoih mahmah hi cih ken tua hong comment nuam ing ei le. Lungdam ei. Tuna Battle Creek pan idol number 3, Tun Khan Mang, Tun Mang, khut beng a tawh muak ziazia ni le. Hello. Dam maw? Tua kong lasak ding pen Zomi mah a ngai zaw ing a ci hi. Gam nunnuam mi zeta gual gen, singgam lei a ka kal zongin, nang cih kisung mi za lai-a ka leng zongin. Pianna i Zogam leisa a nuam zaw om lo ding hi. Pianna i Zogam nuam mah ken ci veng e. Pian gam lei le singta nun gam taksin bang mong te lo aw. Neusep piang